Hasteni Sarva Shiksha Mission bai naikoljak ministerial staff rok hangkorni Shikha Tangbedek, School Inspector Office, Senior Computer Assistant Office, BRC rogo bisini chi romwi samung khlaiwi tongo, phiyaba borokni beton eba dalbidal sebrok teibo tongnai samung khlainai rokni slai kom. Tangwi hinkhe ROP ni kahai borokni beton bata rwjakya kho. Asalo mothani bwkhaktwi daiti khe borokni joto sep rwnani bagwi sanlaimung khlai laikha, kaiba dophani sanlaimung khlaimani nukjakha. All Tripura Samagra Shiksha Ministerial Staff Organization no swrangsalo Agartala Press Club o kokthum panda khlaiwi abo hai kheno khuk khengmani nukjakha. Asalo kokthum panda khlaiwi saklaikha, Dolai Hangkor Ambasa IS bai khopjak Bolram School ni CRC o samung khlainai khoroksa borok school o thangwi tongmani jorao lahor patimungo langma chokha. Thwi thangnaini mung wngkha Songita Singha. Laithanai 12 July salmario patimung patimani. Phiyaba saldok lai thangkha patimung patimani haste haphang eba Shikha Tangbedekni bwkhaktwi thwi thangnai nokni borok rokno mungsabo sep rwnai hwnwi gosimung rwjakya kho. Daiti khe thwi thangnai nokni borok rokno 10 lakh rang tei nokni khoroksa borokno sorkari job rwnani bagwi sanlaimung khlaikha mothani bwkhaktwi. Ministerial স্টাফরা গত প্রায় 20 বছর যাবত ত্রিপুরার রাজ্য মিশন থেকে শুরু করে district education office, is office, BRC, সিআরসিতে আমরা কর্মরত আছি, কিন্তু বা সারা ভারতের বিভিন্ন রাজ্যে আমাদের মিনিস্ট্রিয়াল স্টাফ যারা আছে তাদের অবস্থা ভালো। তো অনেক রাজ্যে রেগুলারাইজ করা হয়েছে, কিন্তু আমাদের রাজ্যে আমাদের অবস্থা খুবই খারাপ, যে আমরা আজকে বিভিন্ন জায়গাতে সারা দিন রাত্রে অফিসে কাজ করার পরেও আমাদের যে বিভিন্ন দাবি দাওয়া সেগুলি পূরণ হচ্ছে না, এবং আমাদের যে স্যালারি সেটাও বছরে 400-500 টাকার মতো বৃদ্ধি হচ্ছে। সেই ক্ষেত্রে আমরা আমাদের পরিবারবর্গ নিয়ে আজকে গভীর উৎকণ্ঠায় আছি এবং আগামী দিনে যাতে আমাদের সমস্ত দাবি দাওয়া মানা হয় এবং রাজ্য সরকারের পক্ষ থেকে একটা বিশেষ উদ্যোগ গ্রহণ করে আমাদের মিনিস্ট্রিয়াল স্টাফ যারা আছে তাদেরকে ভালো একটা অবস্থানে নিয়ে যাওয়া হয়, তার জন্য আমরা মূলত পাঁচটি দাবি আপনাদের কাছে রাখছি। Bureau Report, Kok Khorang.